Seneta wa kaunti ya Kitui Enock Kĩĩo Wambua nĩwamyenda silikalĩ nene na ĩla ya Kitui kũthĩnĩkĩa iao ila syĩ mbũsĩnĩ kauntinĩ ĩsu ya Kitui nĩ kana kũsũvĩana ene nthĩ na mbanga sya kĩw'ũ. Kĩĩo aineena kavindanĩ kala watongoesya ĩseso ya kũmantha mwĩĩ wa mũtumĩa wa myaka 78 ũla ũnakuiwe nĩ ũsĩ wa Ĩthekethe Kaui kaunti, kana Kaui Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua nĩwenda silikalĩ ya Kitui kũthĩnĩkĩa kĩkĩlĩlo kya ũsĩ ũsu kwa mĩtũkĩ, na ĩngĩ atũla mũtĩ silikalĩ nene kwa kũlekeleelya kĩao kya ũsĩ wĩ mũisyo wa Enziũ kwa ĩvinda yĩasa. Aiweta ene nthĩ me mbanganĩ nene ya ũsĩ ũsu, na matambya ma mĩtũkĩ nĩmaĩlĩte kwoswa, o tondũ mũandĩki witũ Onesmus Kyalo ũkũelesya. Seneta wa kaunti ya Kitui Enock Kĩĩo Wambua kwĩ ũmũnthĩ nĩwatongoesya ene nthĩ vamwe na ikundi ya Mũsalaba Mũtune kũmantha mwĩĩ wa mũtumĩa wa ũkũũ wa myaka 70 na ũla ũnatwaiswe nĩ kĩw'ũ kya ũsĩ wa Ĩthekethe Kaui Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua. Kĩĩo aineena na andĩki ma maũvoo nĩwaweta kana vena vata wa silikalĩ ya kaunti ya Kitui kũthĩnĩkĩa ikĩlĩlo sya mbũsĩ ungu wa silikalĩ ya kaunti ya Kitui kũsiĩĩa mbanga sya kĩw'ũ ĩvindanĩ ĩĩ mbua yĩendee na kua. Nĩenda kũkũlya, kyo kĩĩ kya kĩno kya Ĩthekethe, ĩno nĩ drift. Na ti kĩao, ĩno nĩ drift. Na ũno nĩ wĩa wa county government. Ĩĩ nĩenda kũmakũlya kwa ndaĩa. Drift ĩno ya Ĩthekethe, masisye ũla technicians matonya kũ advise kũmĩseũvya nesanga. Ĩtha yamangwe kidogo, nekekwa rails. Kwĩthĩawa na mũndũ wa kũnwa nĩ kĩw'ũ ngalĩko ĩya, nĩwasiĩĩwa kwĩka ngalĩko ĩya ĩtheo ya kĩw'ũ. Make rails kana nĩvatonyeka, nĩ kana andũ maitũ tũikaendee na kwasya andũ. Kwasya andũ elĩ mũthenya ũmwe, drifting ĩmwe, nĩ kĩndũ kyaĩle kũ concern everyone. Nĩ kĩndũ kyaĩle kũtuma county government ya Kitui yũka vaa kũmanya thĩna nĩ kyaũ. Kĩĩo nĩwatũla mũtĩ silikalĩ nene kwa kũlekeleelya kĩao kya ũsĩ wa Enziũ kĩla kĩkũya Mwingĩ vandũ va myaka ĩlĩ kuma vakĩtĩka mbanga vala andũ meithonoka 30 maaisye mathayũ moo. Kĩĩo ayumbũla kana yu silikalĩ ĩkĩĩte maofisa ma volisi ũtee wa ũsĩ ũsu wa Enziũ kũlũnga mĩendele ya ene nthĩ ala makwĩnga ũsĩ ũsu maikalike mũisyonĩ. Ti ũndũ wa kwosa ta ũndũ laisi. Na ndikwasya nĩ kwĩthĩwa nĩ kwakwa mũsyĩ. Ona ĩla Enziũ kwaĩ na maafa, naĩ ũmwe wa the first leaders ma kũrespond Enziũ, na ti kw'o nĩsyaĩtwe. Kwoou, ona kwĩ kwitũ na kũte kwitũ, thayũ wa mũndũ wa Kitui wĩ na vata kuma kĩla kona ya kaunti ya Kitui. Kwoou vandũ vaseũvw'e kĩao kya Enziũ, yu serikali ĩĩ twĩ nayo, yo no ĩla ĩkũta nĩvĩsĩ, no serikali ya vipindi tu. Nũndũ ĩ, kĩao kĩu nĩ kũvindĩ kĩla twaendie ku tweiwe, kĩao kĩu mwaka ũmwe ũyĩthela, kĩketha kyathelile. Yu myaka nĩyathela mbee wa ĩlĩ, bado kĩao kĩu kĩyathela. Oyu asikalĩ yu maiĩtwe ngalĩko ya Ngunĩ na ngalĩko ya Nũũ kũsiĩĩa andũ maikesĩle vau ũsĩnĩ wa Enziũ mekethe kũtwasw'a. Serikali ya William Ruto mamanye andũ ma kaunti ya Kitui na andũ ma Kenya nĩmaĩvaa koti kwa serikali, mena haki ya kũhudumiwa ta andũ onthe ma kaunti ma Kenya. Kĩao kya Enziũ kyaĩle kũseũvw'a kĩthele. Ũsĩ wa Ĩthekethe ũnatwaie andũ elĩ, evo mwanake wa myaka 20 na ũla mwĩĩ wake ũnakwatĩkanie mita mbũthũ kuma kĩaonĩ kya ũsĩ ũsu, vala mwĩĩ wa mũtumĩa nake twĩthi kĩsevenĩ wendee na kũmanzwa. Kĩĩo ayenda ene nthĩ kwĩvetanga na kwinganĩsya mbũsĩ ĩvindanĩ ĩĩ kwĩna mbua. Andũ maitũ mũvea nũndũ wa kwĩyumya kũtia maũndũ moo, mĩũnda yoo, kũka kwĩkala vaa kwambĩa Tuesday kũvika syũo, na mainanoa na mambĩa mainoa, maendeea na kwĩyũmbany'a nĩ kwondũ wa kũmantha mwĩĩ wa Mũtukũ. Mwĩĩ wĩnoneka, na no tũendee na kũmantha mwĩĩ. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, kuma Kaui Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua vaa kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo.